Ẹ kú dédé àsìkò yìí ẹ̀yin èèyàn mi ọ̀dọ̀lùbí. Lónìí ohun tí mo ní fún yín ni igun ìdarí ẹ̀kọ́ karùn-ún bearing lesson 5. Ìbéèrè: ju àmì sí jẹ́ 50 kìlómítà ní ìlà oòrùn tí àwọn igun ìdarí òpó iná kan láti C àti T jẹ́ àríwá 80 ìpele ìwọ̀ oòrùn àti àríwá 90 ìpele ìlà oòrùn létòlétò. Ṣírò ìjìnnà òpó iná náà láti T. Ìyànjú: eléyìí ni àyàtọ́ka ìbéèrè yìí. Ẹ jẹ́ ká wò báyìí. Ju àmì sí leléyìí. Eléyìí tó jẹ́ 50 kìlómítà nílà oòrùn T nìyí, àríwá T nìyí, ìlà oòrùn T nìyí, gúúsù T nìyí, ìwọ̀ oòrùn T nìyí. C yìí wá jẹ́ 50 kìlómítà nílà oòrùn T nìyí. Wọ́n wá sọ fún wa wípé àwọn igun ìdarí òpó iná kan láti C àti T jẹ́ àríwá 80 ìpele ìwọ̀ oòrùn. Ìyẹn ni pé láti C ó jẹ́ àríwá 80 ìpele ìwọ̀ oòrùn. C nìyí. Ẹ jẹ́ ká wọn 80 láti àríwá. Tá a bá wọn 80 láti àríwá débì, ká wá fà lọ bẹ́ẹ̀. Ibi tí òpó iná wà ní. Bákan náà, àríwá 90 ìpele ìlà oòrùn láti T òdì T ní láti àríwá T báyìí. Ká wọn 90 ìpele lọ sí ọ̀nà ìlà oòrùn nìyí. Nítorí náà, ibi tí òpó iná wà ní, ibẹ̀ la pè ní A. Wàyí, wọ́n wá sọ fún wa wípé ká ṣírò ìjìnnà òpó iná náà láti T. Ibi tó òpó iná wà ní, wọ́n ní kí ni ìjìnnà òpó iná yìí láti T, ẹni pé kí ni ìjìnnà tó wà láàrin A àti T. Ká má gbàgbé, a máa sábà pe ìhà tó bá dojúkọ igun ní lẹ́tà kékeré. Bí igun yìí ṣe jẹ́ C ńlá, ká pe ibí ní C kékeré. Bí igun yìí ṣe jẹ́ A ńlá, ká pe ibí ní A kékeré. Bí igun yìí ṣe jẹ́ T ńlá, ká pe ìhà yìí ní T kékeré. Wàyí, kó tó di pé a lè wá ìjìnnà òpó iná yìí láti T, a nílò láti mọ igun yìí. Níwọ̀n ìgbà tó ṣe pé igun yìí ló dojúkọ ìhà mímọ́ tí í ṣe 50 kìlómítà. Bákan náà ni a nílò láti mọ igun yìí. Níwọ̀n ìgbà tó ṣe wípé igun yìí ló dojúkọ ìhà tí a fẹ́ mọ̀ tí í ṣe ìjìnnà A sí T. Báwo la ṣe lè mọ igun yìí? Ẹ jẹ́ ká wò dáadáa. Nígbà tí igun yìí ti jẹ́ 90 ìpele, igun yìí náà ní láti jẹ́ 90 ìpele. Ìdí ni pé igun yìí àti igun yìí jẹ́ igun onídàkejì. Igun onídàkejì méjì dọ́gba síra wọn. Bákan náà ẹ̀wẹ̀, igun yìí tó jẹ́ 80 ìpele, ó ní láti dọ́gba sí igun yìí, nítorí pé àwọn méjèèjì jẹ́ igun onídàkejì bákan náà. Nítorí náà, a máa kọ 80 ìpele síbí yìí. Kí wá ní àpapọ̀ igun méjèèjì? Àpapọ̀ igun méjèèjì fún wa ní
àádọ́rùn-ún ẹ̀jọ ìpele. Wàyí, kí ni igun yìí? A ti mọ̀ pé igun tó wà láàrin àríwá àti ìwọ̀ oòrùn jẹ́ àádọ́rùn-ún ìpele. Nínú àádọ́rùn-ún ìpele yìí, tá a bá yọ ogún ẹ̀jọ ìpele kúrò, ó máa kù ọgọ́ta èjì ìpele. Ọ̀nà tí a wá lè gbà láti mọ ìjìnnà tó wà láàrin A àti T tí í ṣe sí kékeré náà ni ká lo òfin sáìnì. Òfin sáìnì náà ni sí kékeré lórí sáìnì sí ńlá dọ́gba sí A kékeré lórí sáìnì A ńlá. Sí kékeré lórí sáìnì sí ńlá. Sí ńlá ni ọgọ́ta èjì ìpele. A kékeré ni àádọ́ta ẹ̀rin. Sáìnì A ńlá ni àádọ́rùn-ún ẹ̀jọ ìpele. Sáìnì àádọ́rùn-ún ẹ̀jọ ìpele. Wàyí, ẹ jẹ́ ká ṣe lílọ́po alákọrọsẹ́. A máa rí C kékeré dọ́gba sí àádọ́ta ẹ̀rin lọ́nà sáìnì ọgọ́ta èjì ìpele lórí sáìnì àádọ́rùn-ún ẹ̀jọ ìpele. Wàyí, ẹ jẹ́ ká mú àṣírò wa. Ẹ jẹ́ ká parí ẹ̀ lórí àṣírò wa. Àádọ́ta ẹ̀rin lọ́nà sáìnì ọgọ́ta èjì pínpín pẹ̀lú sáìnì àádọ́rùn-ún ẹ̀jọ dọ́gba sí ogójì ẹ̀jọ jọ́àmì ení kìlómítà. Eléyìí ni ìjìnnà láàrin òpó náà yìí àti jọ́àmì T. Ní ni a máa gbé dánu dúró fún tòní. Ìpàdé di ọjọ́ míì, ọjọ́ ire. Ẹ ṣeun, ó dìgbà.